El legendario artista Ramón Palito Ortega fue homenajeado con el premio Protagonistas 2024. Un reconocimiento otorgado por la Fundación y el Centro Rossi junto a Cosaca. Este prestigioso premio destaca a figuras ejemplares de nuestro país que, con su trayectoria y valores, dejaron una huella profunda en la cultura de todos los argentinos. La ceremonia se llevó a cabo en el Teatro Metropolitan, y estuvo conducida por la reconocida periodista Silvina Chediek. Durante el evento, se realizó un emotivo recorrido por la vida de Palito. Desde sus humildes comienzos en Tucumán hasta su consolidación como uno de los artistas más destacados de Argentina, acompañado por su esposa, Evangelina Salazar, y gran parte de su familia, Palito vivió una velada cargada de emociones. Evangelina compartió anécdotas sobre su relación de amor que conmovieron al público, desde la propuesta de matrimonio hasta las vivencias que marcaron su historia familiar junto a sus seis hijos, Martín, Julieta, Sebastián, Emanuel, Luis y Rosario, y sus siete nietos. Uno de los momentos más destacados fue cuando su nieto Dante Ortega interpretó la icónica canción Sabor a nada, seguido de un dúo junto a Nito Mestre y Juanse, con la clásica Popotitos. Palito Ortega recibió mensajes de admiración y agradecimiento de destacadas figuras del espectáculo y el periodismo, como Susana Jiménez, Juan Alberto Mateico, Luis Majul. Alfredo Leuco, entre otros. Todos resaltaron su inmenso legado artístico, que incluye más de 28 millones de discos vendidos, así como su humildad y pasión por la música. Un detalle especial de la noche fue el homenaje a su amor por River Plate, cuando el ex arquero Marcelo Trapito Barovero le entregó una camiseta firmada por todo el plantel. El broche de oro fue la entrega del premio por parte de Agustina Rossi. Directora del centro y fundación Rossi, quien destacó la influencia de Palito en la cultura nacional. Para finalizar, se realizó un brindis sobre el escenario, donde los legendarios miembros del club del clan, como Johnny Tedesco, Blalo Franzen y Nick Jones, se unieron a las trillizas de oro para agradecer el apoyo que siempre les brindó el artista. El teatro Metropolitan estuvo colmado de admiradores, que aplaudieron y cantaron junto a Palito en una noche que quedará en la memoria como un merecido tributo a un icono nacional. Una verdadera celebración de la vida, y legado de un artista que marcó a generaciones con su música y su espíritu.